Ҡөрьән инде. Ҡөрьән, әй, Ҡөрьән ҡәдим. Мына монда битләр әҙерәк буталып киткән бит инде. Почти 500 биткә килеп китә, 500 дән ашыу. Ә ҡайҙа 500. баҫылғаны 40, 30. нитеп булмай. Баҫмаһы мына монда баҫма урыны күрһәтелмәгән. Моның тышында ғына асып ҡарамағанда шулай ҡына әйтергә була. Мына тышында булыуы ихтимал. Ошо ерҙә. Ай, Бәлки барҙыр анда яҙылған урын. Мына монда яҙылмаған. Ягъни тулы тиһәк тә була, но монда 200, 130, 140, 100, 100-нче битмәләрҙән башлап мына буталып Ҡөрьән киткән. китабы бында гел ниләр, сүрәләр. Сүрәләр, аятлар бит. Мына шулай. Мына моның тышы ошолай тегелгән бит инде. Монда мына монда ла йылы юҡ булып сыға. Йылы билдәһеҙ, был бер 120 йыл элек эшләп яҙылған был китап булып сыға. Мына монда әҙ бая күреп ҡалдым. Мына мынында ни бар ине. Мына бының 1913 йылда баҫылған Ҡәләме Шәриф тип яҙған да, мына Каримовларҙың теге матбаа теге нәшриәтендә баҫылған. Ҡазанда баҫылған. Был Ҡөрьән. Был тулы Ҡөрьән бит инде бит. Тулы тигәс ныҡ уҡ тулы булмаһа ла. Ошо Ҡөрьән инде. Эйе, был да Ҡөрьән, был да. Был икенсе төрлө, икенсе баҫма. Мына мында. Мында моның тарҡау, был тарҡау түгел. Күберәк бит инде. Мында тулыһынса бар. Башы ни ҙә бар. Әммә моның янында тағы башҡа биттәр ҙә бар. Күрәһегеҙ, икенсе бер баҫманың биттәренә ҡушылып киткән бит инде мына мында. Мына мында шиғри әҫәрләр ҙә бар. Мына моны ҡулъяҙманан бер өҙөк, мына мында. Мында төрлө нәмәләр яҙылған, мында, мында бит инде. Мына Ясин тураһында яҙып кителгән. Был ғәрәпсә яҙылған. Мына сүрәтен Ясин тигән бит инде мына мәҫәлән. Мәҫәлән, шулай был өҙөк кенә булғас, теге дини темала тип кенә әйтә алабыҙ әлегә. Шундайыраҡ. Шул ни. Мына монда шиғри әҫәр. Бының исеме билдәһеҙ бит инде. Мына былар шиғри Был, әҫәрҙәр. наверное, башҡа китаптан килгәндер. Мына былар башҡа китапларҙан, мына был да башҡа. Әй, әй. Бында ҡулъяҙманан. Бында где-то был Ҡөрьәндән бәлки ысыҡ ҡына боролораҡ күсерелгән ошолай. Боролораҡ күсерелгән булып сыға. Мына былар мәҫәлән теге ни бит инде. Әхмәт Ясәүинең тураһында хикмәтләр китабы килеп сыға бит инде. Мына бит инде бабам Арыҫлан төкөрҙө. Шәйхем Әхмәт Ясәүи. Субхан, әйе, мына бит инде. Мустафаның хирҡасын кейҙе ете лоҡмасын тигән еде. Тотто Ҡәғбә халҡасын Шәйхем Әхмәт Ясәүи. Мына гел моның да Әхмәт Ясәүи тип бөткән. Әхмәт Ясәүигә бағышланған был шиғри әҫәр, был баҫмалар. Былар күп булған ул заманында, шуларҙың бер төрө инде. Мына монда төрлө доғалар, теге намаҙҙы өйрәткән китап. Монда теге Ҡөрьәндән теге ниҙәр бар, сүрәләр бар, аятлар бар инде. Аҙан һуңында бу ниҙе уҡыла тигән. Монда яҙылған. Бу доғаны уҡырға инде, мына доғаны тип яҙған. Мына шулай тип яҙылған шундай ниләр. Был теге шундай бәләкәй генә, где-то тоже 1900 нисәнсе йылларҙа күп баҫылған. Мына бының хатта теге ҡағыҙы ла нейерәк теге насарыраҡ булған. 40 фарыз баяны тигән мәҫәлән монда аңлатҡан бит инде. Төрки телендә аңлатҡан. Әгәр шул дәрләрсә тигән, мына аңлатылған монда шулай итеп яҙылған да монда. Иман тураһында бит. Шараит иман тигән мәҫәлән. Был да уҡыусылар өсөн теге намаҙ уҡырға өйрәткән китап. Шундай була инде, ошо була. Монда. Шулай мына монда. Мына ике ғәйет намаҙының тигән, ике ғәйет намаҙының ниәтләре ошолор тип яҙған мына монда. Ниәтләре аңлатҡан. Бына мына матур асыҡ булғас яҡшыраҡ уҡыла. Монда Мөхтәсәр иман тигән бер китап. Был китап баҫма алынмыштыр тигән Ҡазанда. Чирков хатынының тигән варисаларының табаҡханаһында Мөхәммәт Ғәли Минһажетдин уғлының ҡәрәжәте илә 1904 йылда баҫылған. 1904 йылда баҫылған. Мына Мохтасар иман шулдыр, ягъни итмәклекендер. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне кылмакка бу-йоргандыр. Ул нәрсәне кабул иттем вә һәр нәрсәне йөрмәгәндер. Әйе, йөрмәгәндер дигән, әйе. Әүвәл дигән микән нәрсә дин кайттым дигән бер кеше шул сүзне теле берлә икърар итсә вә күңеле берлә раст дип, менә монда юылганмы? Белсә, әйе, белсә, ул кешенең иманы дөрес булыр. Мөмин. Әйе, шулай дип әйтә. Шулай. Ул тулы китап. Бәләкәй ул һала тулы. Үзе бәләкәй генә тулы китап ул. Ул да шигъри язылган да, шигъри әсәр. Өзек кенә булып чыга, был да төрки телендә. Монда килеп китте җиһанга мунча адәм дигән, күп адәмнәр дип язган бит. Ай, дөньяда бакый калмады һич дигән. Берәү дә бакый калмады дигәндә. Белеп инсаф кылган иртә вә кич дигән. Менә әзәт инде. Birkaç sualim var. Yeşil olan alan alanındır diye. Kutrada derya ve her bir zerrede rahşa. Ул теге төрек теленә якынрак язылган бу. Теге төрки телендә дини шигырьләр язылган. Исеме монда язылган шулайрак. Менә монда Коръәннең башы да бар, менә монда. Менә монда теге аңлаткан монда, мәсәлән, менә гарәпчә языла, менә монда төркичә аңлатып киткән. Шундай бул китап булды бит инде. Менә монда бер нәмәкәй язылган, нәмәкәй ул. Күреп калган нәмәкәй дип. Менә бит бул теге 50 елларда, 54 55 елларда теге уразаның башланган көннәрен, башланулар теркәп барган. Икән шунда. Нимә икән теге ураза, ни икән теге? Бу китапты безнең күршеләрдә торган апай ни бер Әнвәр бабай дигәннең якыннары бирде. Улар уже теге дөньяга китеп калдылар бит инде якын дөньядан. Әби белән бабай. Шуннан якыннары китереп бирделәр мәчеткә. Ул Әнвәр бабайның инәһе Дәүләтбикә ине, шул укый ине. Гадиев Ну, бабай. борынгылар. А? Гадиев бабаймы? Гадиев Әнвәрнең инәһе. Инәһенең калган китапларын башлар. Ә мин инде нигә китердем шул мәчеткә? Ул дәфтәр булган, өйрәнгән бит инде. Менә монда теге башы юк, азагы юк, шулай итеп килеп чыга менә. Әйе, шулай инде. Нитеп чыккан бит инде, әйе. Менә монда бер памятка әле инде. Январьның дигән, 8-ндә дигән, быдауларны өлкән һыер дигән. Шулай. Менә менә моны шулай язып куйган менә монда. Монда төрле язган, но өзекләр килеп чыга. Төрле нәмә язып маташканда. Өзекләр, өзекләр килеп чыга. Книга для записи булып чыга инде. Шул да юк булды, тәүдә ни булган? Китап булган. Китабы теге, үтә ни булган теге, укыган дәфтәре булган да. Шул шул. Менә монда шигырьрәк язган бит. Исемә төшсә йокымдан, елап уянам дигән. Менә аны, мәсәлән, ысын әллә ысын хат әллә юк. Менә монда бит хат күп язган, но сатай утай бигрәк язып ташлаганда. Шуңа бу өйрәнеп ниттем икән дип та беттем инде менә моны карап утырып. Өйрәнеп утырдым икән, нимә икән дип аны. Кемгә багышланганмы? Менә һеҙгә ғәзиз булған кешеләр дип яза бит инде монда. Шулай язган да шулай дип. Монда ла яҙғылаған оҡшай бит инде. Шулай, 14 йыл ҡараған, күреп ҡалған бит. Тағы бер ике хат бар. Мына монда адресын да яҙған бит. Ну, сыйғылаған бит инде бигерәк. Белмәйем адресын. Эйе, город Сызранда булған бит. Мына унда мына русса яҙған хатта. Эйе. Булды. Йәшле. Самара янында бит. Эйе. Сызрань тигән мына. Губерний проходной передний дом тигән номер 24 получатель Абдел әллә кем тигән бер русса яҙған бит ул монда. Шундайыраҡ бер нейерәк ни бар. Хат булараҡ бер нәмә яҙған. Бында теге әҙерәк сатып бөтә, ҡәбергә сыйғылаған бит. Дәүләтбикә тигән. Шул, һеҙгә әйттем бит. Әнүәр бабайҙың мына минең күрше бабайҙың инәһе Дәүләтбикә ине. Писал тигән. Шул әбейҙең Утыҙынсы китабын тип китереп бирҙеләр. Әнүәр, эйе, мына Әнүәр тигәнме? Эйе, Әнүәр уланың. Әнүәр бар ине, и кем ағай? Ғабделрәүф. Ғабдерәшитме? Ғабдерәшит бар, эйе. Ғабдерәшит. Ғабдерәшит. Ҡарт инәсе тигән, ҡарт инәсе берәү тигән. Ғабдерәшит тигән ҡарт инәсе тип кенә яҙғанмы? Ғабделбәр улы. Ғабдерәүфнең, Ғабдерәүфтең. Булып, Рәүф аталары ине. Апталары Ғабдерәүфнең, эйе. Улары кем? Ғабделбәр береһе, береһе Әнүәр бабай. Мына Әнүәр ҙә мына исеме Эйе, бар. эйе. Мына Ғабдерәүфтең Минең исеме. күршеләрем булды ғүмер буйы. Былай ике төрлө яҙған, башта унда тегеләй яҙған. Шул Дәүләтбикә инәй мәрхүм яҙған инде. Ул әбей мин килгәндә әле бар ине. Аяғы нисәптер аҡса ине. Ну, кеше өсөн бик һәйбәт булдылар. Күршеләр ҙә, күп күршеләр. Эйе. Мына 1922 йыл был мына был календарҙы ла яҙып маташҡан. Теге ни, сысҡан йылы тигән. Аңлай ҡалған. Һайыр йылы тип мына башта тегеләй ҙә былай ҙа яҙған бит инде. Ә мына былай ҙа таң теге календарь яҙған уҡ теге йылларҙы 12 Ул тигән. ғәрәпсә яҙған бит инде. Ғәрәпсә яҙған, ғәрәп, ғәрәп. Эйе, мына нимә тип әйтергә лә уйлайым. Бында теге как бы әллә теге гадать иттеләр микән шундай бер нәмәгә оҡшап ҡуялар. Ә мына борондан килә түгел был йондоҙнамә тигәнде. Шундайыраҡ бер нәмәкәй ул. Йондоҙнамәне күрһәтә торған Шуны бер күрәсә, нәрсә. мына шундай бер нәмәкәйгә оҡшаған. Ә нимәләр тип яҙылған мына ниләрендә? Мына мәҫәлән, Теге ошо яҙыуҙы мына. Яҙыуында уҡыһаң, мына тулы тулы бит. Мына мәҫәлән, алабыҙ ҙа. Хайуан алмаҡ тигән. 28 бит инде. Мына ер алмаҡ 29-ы, ер һатыу 30-ы. Йәғни был теге тура киләме юҡмы шулай, шундай көнлө. Бәлки йондоҙға ҡарап микән әллә, ысынлап та шулай булды микән. Мына мында көннәр килә бит, бер ике өс дүрт тип, шулай бит. Мына мында 30-ға еткән бит инде. Ә, бының шикелле нимәләр һеҙгә осрағаны юҡмы? Былай осрай, но икенсе төрлөләр осрай инде. Осрауын осрай инде. Мына мин китереп һалдым бер өс йыл ята бер кем дә уҡый белмәгәс нитмәй. Мына мында бер хат күп нәмә яҙған. Һеҙгә ғәзизлеккә лайыҡлы тип башлап китә лә бит инде. Шул сәләмнәр әйтә. Мулла Һадиға тигәнме? Был Миһранмы? А. Мирһәтуллағамы? Сәләм сезләр. Вәдәхи. Кинйәгә, Кинйәбай. Ҡодаға күп, күп, тән күп сәләм тигән. Сәләмдәр яҙған. Бер бәләкәй генә хат яҙғанмы? Дәхи мәғлүм хәламыз тигән сезләргә ғашырҙан ҡуйып бер йылҡы хайуаны шикелле эйе суғымға бирҙек тигән. Вә аҡса ҡалып аласынмы? Аласын. 90 сумға йәнә 30 бот палторка боғдай. Боғдайға, боғдай, боғдайға. Фатиха қыласызлар ебәреп, Аллаһ һәр ник, һәр ник, булса, һәр нисек булсалыр, һәр нисек булса, булса да фатиха булсын. Мөхәммәт, Мөхәммәт Шакирны алдылармы, алмый? Алдылар, и алдылар. Моның да нимә, Уфамы? Ҡайҙа алдылар? Юҡарыдамы бер нәмәкәй? Сәнә 18-нсе йыл булып сыға бит инде. 1800 мында что-то 16 та күренеп ҡала мында. Моның да исеме булһа бер Сөләйманы бар. Нимә ҡылды? Ҡәләм тигән, тәхрир ҡәләмме? Сөләйман тигән. Сөләйман тигән кеше яҙған була.